Dempul sendiri teringatnya ini bang? Ya. Hah? Kerjaan itu. Berarti punya pengalaman dempul ini ceritanya nih ya? Pernah. Banyak kerjaan orangnya, bengkelnya. Oh, bengkelnya lagi banyak kerjaan ya? Iya, jadi... Kalau tunggu-tunggu nggak siap-siap ya? Iya. Ayo, jatuh. Jadi pernah juga dulu kerja di karoseri. Oh, pernah di karoseri? Iya, karoseri yang ribut. Angin ribut. Ya kan? Pernah kerja di karoseri yang ribut kan? Hah? Oh, mahal itu dulu, kita yang ribut. Angin ribut ya? Iya. Jadi PT yang ribut lah pokoknya. Yang ribut sejahtera. Ribut tapi sejahtera dia ya? Ya. Itu dulu kan kami diambil dulu dari Medan itu dulu, dari kota Medan. Ya. Banyak lah pokoknya. Belajar bang. Kan? Yang penting didempul dulu ya kan? Ya. Masalah ngecatnya nanti ya? Nanti dulu bang kan. Bertahap deh kan? Tahan bang, mungkin kita nggak mungkin udah ngecat. Oh iya. Ngecat. Kalau dempul bisa lah. Masih bisa ya kan? Udah pernah dulu sekolah dempul kan? Ada sekolahnya bang ya? Ada di sekolah angin ini lah. Hah? Ya. Sekolah dempul. Namanya sekolah angin ribut. Putus itu, putus. Iya. Dempul. Jadi karena udah puluhan tahun nggak pernah dempul lagi, kaku dia. Ya, Bukan nggak bisa nih. Aku Kaku aja nih. Ya, bukan nggak bisa. Jangan khawatir. cantik lah. Cantik lah, penting lengket deh kan. Nah, nampak besi-besinya. Nanti ada rezeki baru dicet. Ya. Ya, nampak kali. Karena banyak kerjaan tukangnya. Maklum kan. Iyalah. Harus belajar banyak kita nih. Hah? Kita belum tentu bisa ya kan dempulnya. Jadi Bang Pauji udah lulus nih dempul nih dari sekolah, nama sekolahnya Angin Ribut. Ribut. Iya, ada Bang Manik di sini. Apa kabar Bang? Ah inilah kan. Apa kabar? Sehat. Iya, nyampe di Medan teringatnya nih. Apa cerita? Ya saya lihat-lihat apa ini teman-teman di bengkelnya si Purba. Bang Purba ya. Wah, ini bawa unit kabarnya? Nggak ada. Oh nggak ada. Jalan-jalan aja. Oh jalan-jalan ya. Jalan-jalan sampai ke Medan ya. Ini juga ke Medan bang. Oh iyalah. Namanya orang sini kan. Pastilah. Ini berapa hari di Medan nih Bang? Aku udah 3 hari lah. 4 hari ini lah. 4 hari di Medan ya. Dan rencana balik ke apa? Kan baru? Tunggu teman dulu bang datang dari Berandan. Oh, Datang nih. baru gerak lagi ya. Iya. Jadi Bang Manik ini YouTuber juga nih teman-teman nih. Nama channelnya Bang? Kejam nama channelnya nih. Kah, Kuler Jahat. Kuler Jahat, kaya pakai K dia. Karya. Kuler Jahat 1521. Jangan lupa subscribe juga tuh. Tonton
channel YouTube-nya Bang Manik ini ya. Mantap. Oke Bang ya, aku balik lagi. Bang Pauji ya, Bang Pauji. Mantau ini udah pandai dempul rupanya Bang Pauji. Ya, serba bisa lah. Kemarin sekolah di Angin Ribut katanya. Waduh. Ini harus belajar banyak kita nih, kawan. Jadi ada trik-trik khusus ini. Cara ngeletakkan megang apa namanya ini? Scrapnya ini pun dia pakai pakai perasaan, teknik, cara ngeletakkannya. Dulu sekolah di PT Angin Ribut. Mahal ya. Sekolah Angin Ribut. Jadi di sela-selanya ini agak ribet, ya. Menggunakan scrap yang besar juga soalnya. Tapi diaduk ini tadi, Bang. Diaduk ya. Terlalu lembek kayak ini enggak? Nah, ini timpa lagi nih. Oh, nanti dibiarkan dulu, timpa lagi. Ya. Tahap pertama. Wah, ini. Jatuh, sayang, aduh. Berapa itu? 2000 juga itu. 2000 perak yang jatuh itu. Lebih Bang, 2,5 mau itu. 2,5 ya, mahal ini dempul nih. Sahabat. Yang Ribut dulu. Tapi pernah juga ada namaku, namanya Seribut ada. Nama Ribut. Iya, pernah dulu kawanku namanya Seribut. Orang Batak, marga Samosir. Ribut. Ribut. Ya kalau nggak ribut nggak puas. Maksudnya ngomong. Iya, gitu. Harus ribut ya. Makanya dipanggil namanya Seribut. Oh gitu. Woi ribut. Ribut. Jadi kalau dipanggil Seribut udah tahu dia. Kalau dipanggil Samosir dia nggak cuek aja. Nggak cuek ya. Cuek. Harus ribut dipanggil ya. Ribut katanya baru. Ya. Baru dia lihat. Iya. Ternyata Bang Manik ini apa juga lelucon juga orangnya nih, teman-teman nih. Terus kalau ketemu Bang Manik ini ajak guyonan tuh. Pemain Jogja juga itu. Pemain Jogja ya Bang ya? Wah ini sering ketemu Mas Agung ini kayaknya nih, Bang Manik. Tapi pernah ketemu. Pernah ketemu ya? Oh di Jogja ya. Jadi pemain Jogja juga sama Bang Pauji nih. Satu lintasan ini. Lain timur. Oh beda. Jalur timur. Oh. Kita timur, Bang Pauji barat. Oh gitu. Makanya makanannya pun beda. Bang Pauji dari barat makan roti. Nah, kalau kita makan nasi. Makan nasi ya. Oh, pantesan dia. Teknik-teknik gini ngerti ya. Kalau makan roti ngerti. Orang barat. Orang barat Batak Rantu. Aduh. Nah, ini teman-teman nih sengaja saya hidupkan terus ini sampai selesai Bang Pauji dempulnya nih. Dan ingat kawan-kawan, ini karena udah puluhan tahun nggak dempul makanya kaku. Ini bukan nggak bisa. Bukan nggak bisa ini teman-teman. Kaku aja ini. Diulangi lagi. Mobil apa itu? Merek apa namanya itu? Mereknya udah nggak tahu lagi. Oh Selatan. Sangkit udah lama itu. Udah lama kali. Dari situlah kita dulu belajar semua. Iya ya. Berarti kalau Pakan Batu kenal nggak sama si Barat dulu? Kenal. Hah? Kenal. Ya itulah gabungan kita dulu Pak. Tahun-tahun 2000. Barat Cebol. Ya. Nah, sempat juga kita dulu Bang. Dari sekolah di kantor dari Selatan ini. Sana semua kita belajar. Mau Selatan ya. Ya, Selatan. Putih gambar mawar mobilnya. Ya. Warna putih gambar Jadi mawar. dulu di Mawar Selatan dempul gitu. Apa kayak mana? Hah? Semua kita lengkap situ. Ya, semua ya. Hah? Ini terakhir nih, kawan-kawan, nanti kalau udah nggak ngambil trip lagi nih Bang Pauji, bisa jadi tukang dempul di sini nih kayak di bengkel Bang Purba. Bisa juga jatuhkan lamaran kemari. Ini pasir-pasir Bang, mau dibersihkan dulu nih. Hah? Belum ini. Pasir-pasir ini. Anu lengket dia. Aduh. Oke lah sahabat, kita melihat kelihayan Bang Pauji mendempul ini. Ini ilmu
yang didapat dari angin ribut. Inilah bang, belajar kan. Gimana di mobil, semua harus bisa. Semua harus bisa ya. Atau nanti kan nyenggol pribadi orang. Bisa bagus sih sendiri kan. Mahal pula harga pribadinya. Kalau sedikit dempulnya lecet kan. Bisa awak dempul. Kita yang ngerjai ya kan. Ya. Jadi jangan merepet dia ya kan. Kita kerjai aja mobilnya, ada cantik, dah diam dia. Teringatnya mobil kemarin yang ditabrak sama ini tuh nggak merepet orangnya bang ya? Ya merepet gitu lah bang kan. Untung sama-sama orang sana lah kan, dibilang kan masih orang kita juga itu. Iya. Di Sumatera Barat kan. Satu kampung lah dibilang. Paham lah dia ya. Ya. Oke, ini nanti akan ditimpa nih 2 kali nih, karena masih ada yang belum rata. Setelah ini nanti akan di kertas pasir ya kan. Baru yang angin jelas. Biar rata dia dengan yang aslinya ini. Kalau ada yang punya motor yang mau dijempol, bisa juga dia jempol. Oh, kan? Ini buka job ini. Kalau masalah harga gimana bang? Masalah harga. Dame-dame ya. Dame-dame. Masalah harga ini buat kawan-kawan Jogja terutama. Kalau hasil jangan bang, jangan sampai kecewa lah ya kan, memuaskan ya. Memuaskan. Kalau Bang Pauji memuaskan. Sangat memuaskan. Ya nampaknya kayak gini belum digosok. Oh iya, jadi digosok. Wah. Kalah karoseri. Kalah. Masih menang lah. Oh, masih menang. Kan pakai teknik itu. Jadi harus kayak perempuan diperlakukan dia, lembut gitu. Nekannya pun pelan-pelan, ya kan bang? Pakai perasaan, itu. Kan terlihat dia lembut. Nanti lagi ngertas pasirnya kan? Pasirnya bagian ini. Oh, siapa lah ya? Prajurit. Ya. Siliwangi. Oh, iyalah. Masa komandan semua ya kan? Tas pasir dia lah. Bagian mau gosok-gosok. Oh, jago ya. Iyalah. Nanti kan nggak nampak besinya, itu yang penting utama. Iyalah. Nampak besinya nih yang buat. Jadi terkesan jelek deh bang ya kalau besinya nampak kan. Oke, teman-teman, ini lelucon kita sore hari ini. Tapi apa ya, kalian tonton lah terus ALS 220 ini, dan jangan lupa beri dukungan terus, beri doanya supaya di perjalanan yang ribut. ALS ini, ALS 220 tetap selamat sampai tujuan. Dan kalau kalian mau belajar mendempul bisa hubungi Bang Pauji ya. Dan kalau ada job-job dempul di Jogja maupun di mana, itu bisa dihubungi Bang Pauji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa juga. Iya. Itu di bawah ke tengah.